guys, welcome to Kaylan's channel. Yan ang benda mau ikaw nih. Tapi sebelum itu, jangan lupa Hello guys, terima kasih sekali lagi karena sudah mengklik video ini. Kisah yang saya akan ceritakan ini adalah kisah benar di sebalik cerita Annabelle. Semuanya bermula pada tahun 1915. Apabila kedua-dua anak patung ini dikeluarkan, dan pada tahun 1918, buku bersiri mereka pula diterbitkan oleh seorang penulis Amerika yang bernama Johnny Gould. Anak patung Annabelle yang pada asalnya bernama Raggedy Ann, yang memiliki seorang teman baik yang bernama Anne. Pada mulanya, pemilik asal patung ini tidak merasakan sesuatu yang aneh apabila memiliki patung ini, sehinggalah kanak-kanak yang dipercayai bernama Annabelle meninggal ketika berusia 7 tahun di tempat yang sama di mana pemilik anak patung ini tinggal. Lalu, setelah menyadari sesuatu yang aneh, pemilik patung ini bersetuju untuk berjumpa dengan ahli psikik. Dan menurut ahli psikik tersebut, di dalam badan anak patung ini terkandung roh seorang kanak-kanak yang bernama Annabelle Higgins. Annabelle berpindah tuan. Pada tahun 1970, anak patung yang sudah berpenghuni itu telah dijual oleh sebuah kedai hobi yang terpakai oleh seorang ibu sebagai hadiah kepada anak perempuannya yang bernama Donna. Donna yang merupakan seorang pelajar kujuru rawatan tinggal bersama-sama teman serumahnya yaitu Angie. Apabila Donna membawa pulang Annabelle ke rumah, roh Annabelle yang tinggal di dalam patung tersebut telah menjadikan rumah mereka sebagai tempat pangkalan mereka. Tidak lama selepas itu, Donna dan Angie mula menyadari sesuatu yang pelik pada anak patung itu. Namun, mereka berdua hanya mengendahkan perkara tersebut seolah-olah tidak ada yang berlaku sama sekali. Pada mulanya, tindakan Annabelle tidak membahayakan, yang mana ia hanya mengubah kedudukan dan berpindah posisi dari satu tempat ke satu tempat, dan hal ini yang disadari oleh Donna dan Angie. Akan tetapi, semakin lama perlakuan Annabelle semakin pelik dan jahat. Ia memaksa mereka meminta pertolongan dari Ed dan Lauren Warren. Setibanya Ed dan juga Lauren Warren sampai di rumah, mereka melihat beberapa keping kertas yang mengandungi message-message yang ditulis dengan tangan dan dipercayai ditulis oleh Annabelle. Message tersebut tertulis, "Tolong kami" dan "Tolong lu." Lebih menyeramkan, tidak ada seorang pun di rumah itu yang memiliki kertas itu. Sehinggalah pada satu malam di mana Donna ketika pulang ke rumah, dia terlihat Annabelle yang dipenuhi dengan darah di pergelangan tangannya, sambil terbaring di atas katilnya. Kelihatannya seperti darah atau sejenis cair merah keluar dengan sendirinya dari patung tersebut. Sementara itu, gangguan berterusan terus menghantui seisi rumah itu. Apabila Lou, yang merupakan tunang kepada Angie, mengalami mimpi buruk. Dia bermimpi Annabelle berada di atasnya sambil mencekiknya. Akan tetapi, dia tidak dapat menggerakkan badannya. Lou kemudian terbangun ketakutan dan dia merasakan bahwa kepalanya berdenyut seperti darah yang tidak dapat mengalir ke dalam kepalanya. Dia juga risau akan keadaan Donna dan Angie. Beberapa hari kemudian, Lou dan Angie merancang untuk keluar bersama. Ketika mereka merancang untuk melakukan sesuatu aktiviti, mereka terdengar bunyi seperti seseorang sedang berjalan di dalam bilik Donna. Mereka terkejut dan terkaku.
tetapi Lu memberanikan diri untuk merangkak ke pintu bilik Donna sambil memasang telinga. Dia kemudiannya membuka pintu dan mendapati semuanya seperti dalam keadaan asal, kecuali Annabelle yang berpindah dari katil dan duduk di sudut. Ketika Lu yang merupakan tunang kepada Donna mendekati Annabelle, dia merasakan seperti sedang dilihat. Akan tetapi, tiada sesiapa yang berada di dalam bilik kecuali Lu dan juga Annabelle. Tiba-tiba, Lu merasa sakit di bagian sekitar dadanya. Ketika dia melihat ke dalam bajunya, dia mendapati terdapat kesan cakaran di dadanya, dan Lu menyadari bahwa ini adalah kerja Annabelle. Tanda cakaran yang aneh tersebut mula sembuh hampir serta-merta. Ya, kemudiannya hilang dalam masa beberapa hari. Dari situ mereka menyadari yang mereka memerlukan lebih daripada sekedar bantuan dan membuat keputusan untuk memanggil Ed dan juga Lauren Warren. Seorang padri juga dipanggil untuk melakukan eksorsisme terhadap bangsa puri tersebut, manakala Ed dan juga Lauren mengambil patung Annabelle. Mereka meletakkan Annabelle di dalam sebuah beg dan mula memandu jauh ke rumah. Ed yang memandu kendaraan pada ketika itu merasakan adalah lebih baik sekiranya dia memandu menjauhi lebuh raya, karena bimbang roh tersebut akan mengapa-apakan mereka dengan memandu yang lain. Dan memandu kendaraan pada 65 batu per jam pasti akan mengakibatkan disaster. Ketika Ed dan juga Lauren Warren sedang on the way pulang ke rumah, berbagai kesukaran yang mereka temui. Antaranya ialah engine kendaraan mereka kerap kali mati. Kuasa steering juga tidak berfungsi dengan baik, malah brake juga kerap memberi masalah. Lalu Ed pun membuka beg Annabelle dan merenjis patung dengan menggunakan air suci, dan muncullah gangguan pun akhirnya terhenti buat seketika. Kemudian setibanya mereka di rumah, Ed meletakkan patung Annabelle di sebelah mejanya, dan secara tiba-tiba patung tersebut terangkat dengan sendirinya sebanyak 2 kali. Lalu patung tersebut berhenti terangkat dengan sendirinya. Setelah 2 minggu kemudian patung itu berada di rumah, Annabelle mula menunjukkan sikap ataupun gerakan yang pelik. Sebagai contohnya, patung itu mula muncul di bilik yang berbeza. Menyadari Annabelle kembali mengganggu keluarga dan menghantui keluarga Warren, mereka memutuskan untuk memanggil seorang padri Katolik untuk menghalau roh tersebut dari patung Annabelle. Namun, padri tersebut tidak mengambil serius akan patung tersebut, serta memberitahu patung Annabelle bahwa kamu hanya sebuah patung. Kamu tidak dapat mencederakan sesiapa. Merupakan satu kesilapan yang besar, karena apabila padri tersebut di dalam perjalanan pulangnya, brake kereta padri tersebut gagal berfungsi, yang mengakibatkan dia terlibat di dalam kemalangan. Akan tetapi muncullah padri itu selamat. Akhirnya Ed dan juga Lauren Warren memutuskan untuk membina sebuah peti berkunci yang dikhaskan untuk patung Annabelle tersebut, supaya patung tersebut tidak dapat mengganggu penentraman penduduk dan tidak membahayakan nyawa orang lain. Dan peti berkaca tersebut ternyata dapat menghalang Annabelle daripada bergerak, dan ianya masih disimpan sehingga hari ini. Dan peti berkaca tersebut boleh ditemukan di Museum Occult di Connecticut, Amerika Serikat. Pantang larang peti berkaca. Salah satu pantang larang ketika hendak berkunjung dan melawat patung Annabelle ialah mereka yang berkunjung tidak dibenarkan untuk menghina patung tersebut, baik secara luaran maupun di dalam hati. Dan setiap tahun sekumpulan padri akan pergi ke sana dan melakukan pemberkatan ke atas patung tersebut agar
roh patung tersebut sentiasa berada di dalam keadaan yang terkawal. Terima kasih kerana sudi mendengar kisah di sebalik cerita Anabel, dan harapnya pada masa yang akan datang saya akan dapat terus mengupload video seperti ini. Kalau kamu suka akan video ini, jangan lupa tekan like untuk this video. Jumpa lagi pada masa yang akan datang. Bye bye.